Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat Masrama semua, saya doakan semoga kalian semua dimudahkan rezekinya. Dalam video kali ini kami akan membahas masalah batuk tak kunjung sembuh. Di mana-mana yang namanya batuk akan membuat penderitanya tidak nyaman dan resah, tidur pun tidak nyenyak. Batuk yang tak kunjung sembuh akan membuat berat badan kita menurun. Namun kalian semua tidak usah panik ya guys, karena channel kami akan selalu memberikan tip-tip terbaru untuk kalian semua. Tip kali ini sangat ampuh menyembuhkan batuk yang tidak kunjung sembuh secara alami. Nah teman-teman yang kebetulan lagi batuk, tonton terus video ini sampai akhir. Oke teman-teman, sebelum video ini dilanjutkan, like dulu video ini dan komen. Bagi teman-teman yang belum subscribe channel ini, silakan tekan tombol subscribe dan nyalakan tombol notifikasi lonceng agar kalian tidak terlewatkan setiap ada video terbaru dari channel kami. Langkah pertama, kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu ya guys, yaitu jeruk nipis dan kecap manis. Langkah selanjutnya, kita belah jeruk nipis jadi dua. Kita hanya membutuhkan separuh saja ya guys untuk sekali minum. Kemudian kita peras. Kalau sudah, kita tambahkan kecap manis 1 sendok. Kemudian aduk-aduk hingga jeruk nipis dan kecap manis tercampur rata. Kalau sudah, langsung kita minum. Setelah kalian minum ramuan ini, Anda tidak boleh minum dan makan apapun selama 10 menit ya guys. Setelah itu kalian minum air hangat 1 gelas, lalu kalian bebas makan minum apapun. Kalau kalian rutin minum ramuan ini 3 kali sehari, insya Allah batuk dan rasa gatal pada tenggorokan akan berkurang dalam waktu sehari. Jangan lupa sering-seringlah minum air hangat. Oke teman-teman, sampai di sini dulu video kali ini. Semoga bermanfaat bagi kalian semua. Jangan lupa bagikan video ini pada teman, kerabat, dan keluarga kalian. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.